Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiyuthenjiwe emolweni. Namhlanje sifunda Exodus 34 sesizayigqiba le ncwadi ye-Exodus. Zininzi izinto ekufuneka sizifundile amaxhoba ayakhawuleza. Yoloo nto ethe masiyifunde le ncwadi, ininzi into esimasiyifunde. Namhlanje siza kuva uYehova ehlaziya umnqophiso wakhe namasirayeli. Amasirayeli athe amona uYehova, amchumisa, amlebala, ayokwenza ithole legolide. Akuqabula bathi nakuThixo wethu. Emveni koba bengambonanga uMoses, bemazi uMoses phofu ukuthi uMoses usentabeni eSinayi for 40 days and 40 nights ebhala intoni amacwecwe, behleli lapha nefundiso ama-10 commandments ebhalwa lapha, ebhalwa nguYehova. Namhlanje ukubonisa ukulunga kwakhe ubaxolela amaSirayeli, ngoba ngantoni uMoses uyawema uMoses wathandazela abantu, wema uMoses wabathandazela abantu, weva amaxhoba ayakhawuleza, wabaxolela, wajika kwinkqubo yakhe. Nawe namhlanje ndiyakucela into yokuthi nje ungahlali uthi hayi le yona soze ndiyenze, noYehova soze andixolela. Akho sona uYehova angazixolela. Buyela kuye noba ubusukile elukhulwini, buyela kuYehova, swallow your pride, ubuyele kuye uhambe ecaweni. Ngaloo ndlela wanzoni ulungisa impilo yakho. Impilo yakho ayizulunga ngaphandle kaYehova. Kufuneka siyazi loo nto leyo, singabe sikhohlisana. Uthi kwivesi yokuqala, wathi uYehova kuMoses, ziqengqele amacwecwe amatye abe matye njengawuqala. Wathi mangenza amanye amatye njengalaa ndlela ebeyenze ngayo awokuqala, amacwecwe awokuqala awawaqhekezayo. Vesi 2, uthi ulunge kusasa, unyuke kusasa, uye entabeni yaseSinayi, ume ngakum khona encotsheni yentaba. Vesi 3, kuze kunganyuki mntu, athi uze kunganyuki mntu, ungayabe nguye yedwa. Kuze kunganyuki mntu nawe, kuze kungabonwa mntu kuyo yonke intaba, kuze kungadli impahla yomfutshane nankomo isingise entabeni, kungabikho nenkomo nantoni na etya ngapha kwintaba yeSinayi, angabikho mntu, banyuke yedwa. Vesi 4, wawaqingqa amacwecwe amatye amabini njengawokuqala, wavuka njengawokuqala. Utsho wa-obedient, wenza laa nto ayimamele ayixelelwe uMoses. Wavuka uMoses kusasa, wenyuka waya entabeni yaseSinayi njengoko uYehova wamwisela umthetho ngako, waphatha esandleni sakhe amacwecwe amatye omabini. Vesi 5, wehla uYehova esefini, wema khona, wehla ngelifu. Nathi isitshilo sathi emini ube lilifu, ebusuku ebentoni, ebengumqulu womlilo, emini ebengumqulu welifu. Uhle elilifu ke ngoku esiya kuMoses. uYehova wadlula, wema khona naye. Wehla uYehova, vesi 5, wehla uYehova esefini, wema khona naye, wavakalisa igama likaYehova. Vesi 6, uYehova wadlula ebusweni bakhe, wavakalisa esithi, uYehova, uYehova, uThixo nemfesane, onobabalo, ozeka kade umsindo, omninzi ngenceba nenyaniso, unenceba, unothando,
ozeka kade umsindo onobabalo. Hayi nathi siyabona mzali, siyabulela. 7, olondolozela amawaka inceba, oxolela ubugwenxa nobukreqo nesono, ongakhe amenze msulwa onetyala, obuvelelayo ubugwenxa boyise nonyana nakonyana bonyana kwesesithathu nakwesesine isizukulwane. Yayiva ke. Verse 8, wakhawuleza uMoses wathoba emhlabeni waqubula. Worship uMoses, waqubula. Verse 9, wathi ukuba undibabale Nkosi yam, mayahambe phakathi kwethu iNkosi yam, kuba bengabantu abantamo ilukhuni, xolela ubugwenxa bethu nesono sethu, usenze ilifa lakho. Usangxengxezwa Moses. Wawo, sixolele nathi isizwe sethu, sixolele izono zethu, sixolele ilizwe, Yesu. I-role kaMoses le. Nathi noba singabo Moses, xa uyibhiliva thandazela abantu. Aseyoke zonke izinto sasoloko sazixhoma kuMoses bakaThixo. Nathi makholwa masime lilizwe. Asoze sibe ngoMoses sonke, ayinakwenzeka. Futhi uyawuva unenjongo yokuba angasenzi sibe ngoMoses sonke. Verse 10, wathi yabona ndenza umnqophiso, ndiyakwenza imisebenzi ebalulekileyo engazanga idalwe ehlabathini lonke nasezintlangeni zonke phambi kwabantu bonke bakuwenu, bonke abantu ophakathi kwabo wena bowubona umsebenzi kaYehova ngokuba yinto eyoyikekayo eniyakuyenza kuwe. Verse 11, kugcine oko ndikubuyisela umthetho ngako. Athi uzigcine yonke le nto ndizaxelela namhlanje. Athi uyabona, ndigxotha ebusweni bakho ama-Amori namaKanana namaHiti namaPerizi namaHivi namaYebusi, ziintshaba zamaSrayeli. Verse 12, zigcine hleze wenze umnqophiso nabemi belo zwe ungena kulo. Athi ulinge wenze umnqophiso nalaba bantu. Athi uzenzeni, singabi na-relationship nabo, ungabi nazibhambathiso nabo, ungabi nama-agreements naba bantu. Nabemi belo lizwe ongena kulo hleze babe ngumgibe phakathi kwakho. Nantsi ke enkulu ekufuneka siyenzile nathi. Verse 13, uthi nodiliza izibingelelo zabo neziqhekeze izimiso zabo namatye nekwagawule Ashere ezazithixo eza-evil altars zethu. Xa simamkele uYesu masisuke kuzo, siziqhekeze, sisuke kuzo. Utsho kuMoses, uthi Moses, yabona ke ngoku yapha eKanana ndenza i-covenant entsha kunye nani, qhekeza eza-altars zabo neza-idols zabo abazikhonza, ukuthi niziqhekeze, grind them into powder, destroy them. Yiyo le nto funeka siyenzile mna na. Xa simamkele uYesu Kristu, masingahambi siyokhonza ezasithixo, masingeke uyokhonza isithixo, masingamjikelisi, masingamdibanisi, ngoba siyamazi ukuthi he's a jealous God. As much as exolela enosizi uThixo onothando, God of the second chances, kodwa nathi kufuneka sibe nerole, simmamele. Uthi nje makuqhekezwe eza-altars zabo nezazithixo.
utsho njalo. Uthi kuba akusayi kunqula Thixo wumbi. Uthi uzungakunqula omnye uThixo wumbi. Sisibhambathiso sam nawe eso ukuthi xa simamkela uYesu kulula ujike ubuyele ekhona. Lena ezosihlaziya ukuthi njena kuziba lula into ukuthi ngoku ke thina senze njani. Sithi sisinikiwe i-second chance siphinde sibuyele emva siyonquleza sithembe ungayenzi ungayivumi singayenzi. Uthi singanquli uThixo umbi ngaphandle kwakhe kuba uyehova nguThixo olikhwele nango igama lakhe nguThixo onekhwele igama lakhe. Verse 7:15 hlaze wenze umnqophiso nabemi belozwe bayenyuze ngokulandela oothixo babo, babingelele koothixo babo, bakubize udle umbingelelo wabo. Wathi ungakulingi baza kubiza emathekweni wabo phana udle ezaa nyama zabo. Wathi ungakulingi, wathi ungavumi. Xelela uMoses ukwenzela ukuthi uMoses axelela aba bantu. Uyasazi uYesu ukuthi uyehova ukuthi asiva, kodwa namhlanje ngicela nje into ukuthi wena ungene ekamereni yakho uthi ngixolele Yesu, xolele zakukhonza wena wedwa. Kwi-end times asikhonze yena yedwa mandasi, ayikho enye indlela. Verse 16 uzekele oonyana bakho ezintombini zabo, zize iintombi zabo ziyenyuze ngokulandela oothixo babo, ziyenyuze noonyana bakho ngokubalandelisa oothixo babo. Uyayibona ke ngoku covenant Yehova ayenza naba bantu abanye. Verse 17 uze ungazenzeli oothixo abatyhidiweyo. Verse 18 umthendeleko wezonga ezingena zonke eziyana ke ngama-covenants, i-covenant yakhe uze ugcine zonke ezingena kwelo, uze ugcine iintsuku ezisixhenxe odla izonga ezingena kwelo, uzigcine zonke njengoko ndawubuyisela umthetho ngawo. Zizo eziyake zininzi, uzuzifunda, uzuzinika itshansi nawe uzifunda. Kodwa into ebalulekileyo kum nawe yokuba masibone ukulunga kaYehova, masibone ukuthembeka kwakhe, masibone iinceba zakhe ezingqona phakade, ukwazi uxolelo, ukwazi uzixolela, ongasibaleli izono. Akutshiwo leyo nto, ayitsho into ukuthi masiqhubeke sisenza izinto esizaziyo uba akazifuni. Kufuneka into nayo sibe nani, sibe ne-repentance. Othe awuzuyenza suphinde uyenze. Nethi umamkele uYesu Kristu sukubasaya kwabanye uThixo. Ndiyakucela, ndiyaku-advise, ndiyakucebisa ungaze uzujikeleza indawo enye. Awuzukanti ngoku wena kufuneka wenze njani? Kufuneka ujonge le into eseyenzekile yokumoshakala. Kufuneka ujonge eza evil altars ebezikhonzwa ngoothixo, ebezikhonzwa ngabazali bethu. Zizo kufuneka siziqhekeze. Sijonga yona leyo. Jonga umsebenzi okufuneka uwenzile noxolelwaniso olu. Asimbulele uYesu ngoba nguye ngoku imidithe khona. Nguye uYesu omeleyo kufuneka simazi ukuthi nguye ngoku umxolelanisi phakathi kwethu noYehova. So masingamphoxeli uYesu. Xa simamkela uYesu Kristu masivele sazi into ukuthi njena abanye oothixo abaseyiphutha sisabakhonza, ababekhonzwa ngootata bethu noomakhulu bethu. Basishiyela izinto masizixelele nani ukuthi zigqibele kuthi. Zigqibele kuthi, azizowenzeka kwezi zinto ebantwaneni bethu ngoba samkele bani? uYesu Kristu. Sihlale uYesu Kristu, sihlale sikhonze uYesu Kristu, singamjibanisi, singamniksi. Sigqibele kuthi abazukulwana bethu nabantwana bethu abazukhonza abanye uThixo. Awubaphelele apha kum, gqibele kum zonke ezo zinto. Ezo zinto ezo bazokudeleleka, ze-abuse, ziphelele kum. Uphatheka kakubi, uthi ungumntu
uyesu kodwa usempini engapheli. Gqibele kuwe, thatha isigqibo nawe uthi phelele kum yonke le nto. Abantwana bam abazukhonza uThixo, abazukulwana bam abazukhonza abanye uThixo, abazumiksa. Futhi yiyo loo nto kufuneka ke ngokuthina thina abantu abadala uThixo usigcinele loo nto eyoba abantwana bethu mabamazi yena Thixo obathandayo, nabazukulwana bethu mabamazi ukuthi uThixo ngumphina, uThixo mabamkhonze, bangazibe bezisokolisa. Bangabe besokolisa, akukho uncedo abazalufumana kwabaThixo baseyiputa. Oyena Thixo lona bamamazi ngulo weBhayibhile. Noba kubi, noba kumnyama, usoloko ndimthandile Exodus 33 verse 44. Xa esixelela into yokuthi njena uzusoloke nathi, his presence guiding us, directing our steps, comforting us, encouraging us, his presence, the Holy Spirit. So abantwana bethu mabayazi into ukuthi umuntu osikhuthazayo noba bekubuhlungu, umuntu ozosipholisa noba kusukhala kangakanani na, uThixo uYesu Kristu. Sizisele uYesu Kristu. uYesu Kristu imediator, nguye oyawathunyelwa ukuthi azofela izono zethu, azosithwalela nazo ezi zifo. Akathunyelwanga izono zodwa, thunyelwe nokuzathatha izifo. By his stripes we are healed. Ungathi ayithi mandibuyele iphutha amagqirha azakunceda, awazukunceda. Awazukunceda. Umuntu ozawunceda ngubani? uYesu Kristu. Oh hallelujah. Oh glory to Jesus. Siyakhuthazana njalo ngoba impazamo siyazenza singazi, si-under pressure. Mna ke kufuneka ndikukhuthaza, mna nje ndizokukhuthaza, uncedo umamkela uYesu Kristu, uzokhuthala kwindlela yakho yokhona. Nomdibanisi into nayo usuke kwi-altars zabo, ezakatatakho nezikamamakho or ezabomkhulu, ezazifihlwa, babezifihla zonke ezi zinto zabo babezifihla, bizisele nawe ngoku. Wena wazisele nawe ngoku, wena ya kuYesu, hlala ezinyaweni zikaYesu Kristu nazo. Usho uthi Yesu, mna ndizawukhonza wena wedwa. Nabantwana bakubaxelela ukuthi bangaze babuyele emva. We-idols. Ukhonze izithixo, ukhonze abanye othixo bangazukwenzela nto. Nge-end times uYesu uyeza. Sincedini yini baba. Luthando lwethu olo. Wena mhlawumbi siyakubhora simane sixelela ngoYesu, kanti senziwa luthando esilubone kuYesu alwenzileyo kuthi. Nathi senziwa luthando, sidlulisa lathando seluzisa ukuthi yamkele uYesu, ukwenza into